Tuhan kita Yesus Kristus menyertai engkau. Amin. Mauliate amang, mauliate inang, di angka hata na uli, hata na denggan, angka pangapulion marhite-hite sian hata ni Tuhanta na pinasahatmuna tu hami. Ala nunga singkop acara sian huria Kebayoran Lama, mangarade ma hita punguan ni Si Raja Hutapea dohot boru se-Jabodetabek dohot wilayah Tangerang Sada. Masuk ma hita tu bagas. Punguan ni Si Raja Hutapea dohot boruna se-Jabodetabek, pinasuguthon ni punguan wilayah Tangerang Sada. Masuk ma hita. Masuk ma hita tu bagas, punguan ni Si Raja Hutapea dohot boru. Tapahinsa. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Oho nangkin na gok dosa gok arsak. Sai ro ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Sai dohot ma Bujur hami ma goarmu na badia Tuhan di tingki on. Di na ponjot rohanami, di parmonding ni inanami na huhaholongi Bahwa semua Hutapea se-Tangerang turut merasa kehilangan dengan panggilnya mama kita yang kasihi. Sungguh sangat sedih. Kami juga membayangkan harus begini cepat pergi mama ini. Selama sakit, kami mohon maaf nggak pernah datang besuk karena situasi COVID ini ya, jadi nggak, rumah sakit pun nggak bebas, dan Bunda cepat sudah kerja ya, Mama? Ya, cepat dapat jodoh ya, biar Mama senang. Mungkin waktu itu memang Mama bilang maunya cepat dari si Bunda, nanti ada pesta kita, katanya, tapi saya nggak keluar lain. Mungkin setelah Mama nanti kalau misalnya sudah ada jodoh, ya cepat ya, Dek, ya, biar kita bisa bergembira dia lagi. Lima terutama. Luluan ma paradaton roha. Di ari di bagasan sadari on, dison tongtong do hami. Songon borumuna mandok na dohot do hami marhabot ni roha di parlaho i. Denggan na tahaholongi. Songon hami borumu, marpasahat ma tu tulang dison, dohonon dison. Ias ma rohanta, ias ma rohanta di parlaho i. Ini berbahagia. Dan untuk maengku semua yang ada di sini, ya, apapun bagaimanapun perasaan kita atas perjuangan ibu ini, marilah kita ikhlaskan ya, Mas, ya. Punguan na marhabot ni roha, tama hita tutu tongtong mandok hami rohanta tu Tuhanta. Ia kakak on memang jolmana ceria. Dia mau berbagi keceriaan itu dengan temannya. Karena terbukti do memang setiap ketemu, pertemuan, mambaen epeng do inang on. Jadi inang on, on ma na dohonna jolma na martuhan. Diboto inang on do sadihari naeng mulak tu Tuhanna. Saya mau pulang, mau pulang ke mana? Saya mau pulang ke Tuhan saya. Jolma na porsea di Tuhan i, inna, memang diboto do hari hamatena. Sadihari parjolo ni Tuhan i diboto do. Jadi mauliate ma, amang. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, molo tung pe di bagasan arsak hamu, alai taingot ma. Inang on diboto do sadihari ibana naeng mulak tu Tuhan i. Songon hata ni Tuhan i na mandok, mauliate ma dok hamu tu Tuhan i, mengucap syukurlah dalam segala hal, inna. Toho, tetap do hita mandok mauliate tu Tuhan i, mengucap syukur, nang pe songon sitaonon manang borat ni na dia do hamuna. Alana tabereng ma tutu godang na masa nuaeng on, na so boi niadopan. Mauliate tadok tu Tuhan i, boi dope tabereng inang on. Boi dope ro sude angka na mangkaholongi hamuna. Riap ro mamereng hamu mangalehon motivasi manang dukungan tu hamu. Pos ma rohamu amang, tangiang nami saluhutna na ro mandapothon hamu. Tuhanta ma na mamasumasu hamu tu joloan ni ari on. Jala ingot hamu ma amang, molo inang on pe nga porsea di Tuhan i, boha ma hita. Ingkon lobi ma. Jadi i ma pos ni roha nami amang di hamu songon ama hamu di tongatonga ni keluarga, dua ianakhon na naeng sipagodanggodang hamuna amang, pos do roha nami di hamu, na sanggup do hamu, na pargogoan ni Tuhan i do hamu laho mangurus na dumenggan tu angka ianakhon na dua on. Jadi pasahat hamu ma sude tu Tuhanta, Tuhanta ma na mangurupi hamuna. Di haroro nami on ma, ya. Na adong hami mangkilalahon songon na hilalamuna i, di lungun ni rohamuna i, arsak ni rohamuna i, di na laho martulang di boru niba di songon na taboto Tuhan. Jala pos do rohanami, ala hamuna sada sahalak na mangula di ladang ni Tuhanta. Tetap huboan hami hamu dia, di keluarga besar di tangiangnami, asa dipargogoi Tuhan hamu tu joloan ni ari on jala dilehon angka apulapul na sumurung sian las ni roha tu joloan ni ari on. Kami juga merasakan kesedihan, apa yang dalam kesedihan hanya anak kami di sini. Karena bagaimanapun sangat berat sekali kita berpisah dengan orang tua, apalagi mama kita, sangat berat. Tapi itulah kehendak Tuhan ini yang terjadi. Inilah kehendak Tuhan. Amang Tua Ketua Umum, Johannes Hutapea, pasahat tu pesan tu ahu, pasahat tarlumobi dohot dukacita yang mendalam sian sude pengurus dohot punguan Hutapea dohot boru se-Jabodetabek. Laos dipasahat do tu ahu, adong do ngaran dasar ni Hutapea se-Jabodetabek songon pengganti ni krans bunga, ucapan duka di parhorasan ni amangboru on. Hupasahat ma jo on tu abang sian punguan Hutapea se-Jabodetabek. Jadi, ahu pe dohononku do saotik tu abang, boru kami, Firda dan Anggi, dohot sude keluarga. Sude do bersaksi tu angka boru on. Ahu sandiri pe godang do husaksihon tu angka boru on. Angka boru on wanita tangguh, sangat tangguh malah. Bisa menjadi teladan buat ibu-ibu. Boi do hudok songon i alana di punguanta kita selalu bersosialisasi dan saling mengunjungi di hari Sabtu. Molo abang aktif di gereja, kakak on mengambil alih. Abang mutu gereja, ahu marwarisan. Abang mutu gereja, ahu marotu ulaon. Abang mutu gereja, ahu mewakili dangki. Jadi godang do angka sitiruon, masih godang pe. Jadi kakak ini menanamkan nilai-nilai, menanamkan keteladanan. Jadi banyak yang bisa kita petik dari seorang ibu guru ini ya, ibu yang kita kasihi ini. Jadi buat kami, buat boru kami, Firda dan Anggi, ingatlah mama ini selalu ya, ingat apa yang dilakukan, apa yang dikerjakan, apa yang diteladani, agar mama ini tetap hidup dalam semangatnya ya, boru ya. Songon i ma tu abang, margogo ma abang, marmudu-mudu borunta na dua on, pos do rohanami, na seorang na tangguh do abang, parhalado ni Tuhan i, marsiputu-putu hita, tetap semangat abang, unang tinggalhon punguanta, unang tinggalhon angka punguan, unang tinggalhon huria i, nang pe boha pe pergumulan. Tetap semangat ate bang da. I ma sian hami punguan Pomparan ni si Raja Hutapea, margogo ma sude keluarga, horas ma hita sude, botima. Amang parmusik, baen amang 500 watt. Tatutup ma marhite tangiang. Sai patupa rohangki ale Jesus Tuhanki. Sai patupa Sian sinondangmu do. Unang loas sadenggan-dengganna. Amen. Tes. Parmusik nami, tolong jo laguna On ma Hape Tingki na Ingkon Siap. Dison ro ma hami sian parsahutaon, sian parsahutaonta Dos ni Roha. Na paboahon na dohot do hami nuaeng marhabot ni roha di parlaho ni inang na tahaholongi na bostang di tonga-tonga ni gedung on, na tapadop-adop. Tuhan Yesus, kami bersyukur Tuhan di malam hari ini Tuhan, di mana Engkau tahu Tuhan, dari arisan kami, perkumpulan kami yang ada di Pondok Pucung Tuhan, Engkau panggil inang ini Tuhan, inang kami yang kasihi ini Tuhan, ke hadapan-Mu Tuhan. Di mana Tuhan Engkau lebih mengasihinya Tuhan. Kami percaya ya Tuhan, berikanlah Tuhan tempat yang terbaik di surga yang kekal menjadi miliknya Tuhan. Dan juga Tuhan keluarga yang ditinggalkan, berikan kekuatan, ketabahan, biar mereka Tuhan cepat bisa menerima keadaan ini Tuhan. Dan juga Tuhan anak-anak mereka Tuhan. Engkau Tuhan tahu Tuhan di dalam pendidikan mereka Tuhan. Berkati mereka Tuhan, ajari mereka Jadikan Tuhan semua anak-anak mereka itu menjadi anak berkat Tuhan di hadapan-Mu Tuhan dan juga di hadapan keluarganya Tuhan. Dison lae, boru hami sian donganmuna. Parsaoranta na adong na tapatimpa di Pondok Pucung. Na tong do hami dohot mangkilala, songon pangkilalamuna i. Holan on do lae, ndang pola ganjang sidohonon nami lae. Asa sahat hamu ma sudena holso ni rohamuna i tu Amanta Debata. Ai nasida do na boi mangapuli rohamuna di bagasan keluarga. Tarlumobi di keluarga besar muna i, hamuna dison. Tong do dohonon nami, saling masitungkol-tungkolan ma hamuna di na mandalan. Marsogot sebelum so tatargon inang na tahaholongi on tu inganan na parsada silamuba. Tongtong ma di bagasan dos ni roha, tarlumobi di bagasan tangiang, tongtong tangiang nami angka donganmuna. Asa tong Tuhanta i ma na mangapuli rohamuna di bagasan keluarga. Boti ma sidohonon nami lae sian hami dongan-donganmuna.